temen bawa kesel. Biar uripe nyong sampai semprene lah kak cewek sing nempel maring nyong. Gara-gara nyong nganggo pet segi sing poso kayak iki lah kasih merek cewek. Lu. Suara apa kayak nasi tiba? Siapa kasih tiba kah? Bo, ngapa? Ya, puro lagi apa? Karena gila ya, Bo. Melek wae, yang lagi tiba kayak iki kok. Tulungi para, Bo. Peniat nulungi yo rasa takon. Tulungi. Ngapa, Bo, ngusi ngeser kae? Pusing, Bo, mikiri cewek. Cewek dipikiri. Pengen ngerti solusine ora? Solusi apa? Raine biasa bae wae, cuman jauh di situ. Pak. Sebenarnya wae jago wae. Jarana solusi. Wis, main cerita dhisik masalah keprimen. Lagi ya, wo, ngentes atine nyong. Cewek lah kasih nemplok jiji yo. Lah, gampang. Tempeli upa, nemplok. Upa, bukane judul lagu Upa Seae. Tumplek sigane. Asal serius. Iya. Kon ben ngerti. Mari dukun bae. Dukun siapa, wo? Arane Simbah Bul. Juh, do harap-harapan tak keter. Juh, ngacak parani. Tapi, wo. Juh, rasa tapian. Juh, bonceng, rasa kesuwen ben udan. Parani langsung. Mai. Ki umay babul. Umay kayak kandang ayam. Wis, tak seru-seru. Tapi pancen iya. Gen cepet mancing. Oh iya. Kenapa kon tekan mene? Tekanan yang mene, Mbak. Kan jaluk tulung, bisa ora? Pitulung apa? Tungko nyengket belum tahu kantor bae. Loh, si ujuk-ujuk kayak nyengket pelem. Orang, Mbak, nyoba nyengket cewek, udah nyengket pelem. Nyengket cewek tak gampang. Berarti songko bae wis pasti. Wis pasti kena, Mbak. Pasti kena kepret kon. Wah, si Mbak melupuk tekane nyong ini, Mbak. Pengen duwe cewek, Mbak. Ceweknya gampang, berarti dijaluk bae engko bae oleh. Dijaluk tanggepe iwak apa? Wis dijalukan bae. Sing gluwean sapa? Rika mbara mau gluwean bae. Mereka pengen cewek. Rai kayak meno kayak ki ya bener bayu. Kalem kantong. Serius, Mbak. Asik.
Jon sembarangan nemen simbae, cangkeme pacin lecet kayak mambu kaos kaki. Semar patah dia, soal apa di cewek. Ya lo tamu. Ya Kang, lebih dalam wangsit nyong. Dalam wangsit. Kapan yang wis goblok rong tahun, bukan yang kandang kene. Hah, wong gemblung pantes sama mau disinggung. Apa kan mambu pacin? Dia baik. Upah dah, tutulah pura, upah siae. Cewek tak gampang.